Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan salah satu rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019 adalah Night Carnival Banjarmasin. Kegiatan yang mengangkat tema pemanfaatan daur ulang limbah plastik kali ini diselenggarakan di Panggung Siring 0 km, Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 21 September 2019. Salah satu rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019 adalah Night Carnival Banjarmasin. Kegiatan yang mengangkat tema pemanfaatan daur ulang limbah plastik kali ini diselenggarakan di Panggung Siring 0 km, Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 21 September 2019. Sebanyak 35 peserta mulai dari pelajar hingga instansi di lingkup Pemko Banjarmasin dilepas Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina bersama dengan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wan Forkopimda Banjarmasin. Banjarmasin, kita akan hitung mundur dari tiga, Pak, ya. Baik, bersiap-siap. Kita akan hitung bersama-sama, Pak, ya. Tiga, dua, satu. Banjarmasin Night Carnival 2019 resmi dilepaskan oleh Wali Kota Banjarmasin. Dan dikibarkan oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin. Tampak berbagai busana yang digunakan peserta Night Carnival Banjarmasin ini adalah hasil dari pemanfaatan daur ulang limbah plastik nang didesain sehingga terlihat begitu menarik. Bahkan sebagian peserta mempadupadankan dengan kekhasan yang dimiliki oleh kota Seribu Sungai ini, yaitu jukung wan bekantan. Boleh. Baik, sudah diterima oleh Wali Kota Banjarmasin, tepuk tangan. Boleh berikan. Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin Ihsan Al-Haq wayah ditakoni Prima TV menyatakan, pelaksanaan Night Carnival Banjarmasin bagian dari rangkaian perayaan Hari Jadi Banjarmasin ke-493 ini diselenggarakan sudah ketiga kalinya dengan tema yang berbeda. Tahun ini tema yang diambil yaitu mengenai pemanfaatan daur ulang limbah plastik, ujar Ihsan Al-Haq, adalah sebagai salah satu bentuk aksi pengurangan ratik plastik di kota Seribu Sungai ini. Berbeda dengan tahun nang hanya diumpati 14 peserta, namun di tahun ini meningkat dua kali lipat, yaitu 35 peserta. Ya, jadi kami terima kasih kepada masyarakat yang banyak berpartisipasi ya. Jadi dua kali lipat dibandingkan pada tahun tadi. Nah, harapan kami sebagaimana yang sudah saya sampaikan di dalam sambutan, kita inginkan jadi acara yang terbesar regional Kalimantan. Nah, nanti mudah-mudahan ini jadi masuk dalam agenda ataupun kalender event nasional. Nah, jadi kita tematik ya, tahun ini menggunakan go green ya istilahnya. Nah, jadi penggunaan bahan-bahan daur ulang untuk sampah. Sementara itu, Banjarmasin Night Carnival nang pesertanya mulai dari tingkat pelajar, mahasiswa, komunitas, pemadam kebakaran, wan umum nang diwacanakan sebagai event barometer di Kalimantan ini menyediakan hadiah sebesar 45 juta rupiah.